Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore zedún Ruáingga muhábbot goróde asó, onora fúnor, bídiyo aré guñça wajib, hámaka fúniba. Kiyólla hoddé hoilé, eçé uggúa zibá niki uggúa Ferot Husen bóle nam, nam tamo keén cúndor só, siyára loiyóre ítar nam loiyóre borabor óinne. Buijjó né, Ferot Husen bóle siyára tiyára gorila dhoilla. Toi íta Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfor babote ki hoódde onora yían fúno, Ruáingga ókkol bicí naras ói giyé dé dahá zar. Toi ítar babote kessú onoráre kilip fúnaiyum, íte ki hoiyé dé yían. Yar baade kessú bái ende ítar juab diyó dé endilla kilip asé, yar baade lasottu añí kessú hotá hoiyúm onoráre. Toi faille bídiyo aré gura fuaindór rumottu no fúnile faribó, honó tension nái. Age íte Ferot Husen na zibá asé yá gorila dhoilla siyára, íte ki hoódde yían onora age fúno. Salam alaikum. Nela di ókkona, nela di ókkona, 150 lak no, 200 lak di óile, 1 lak, 100 lak di óile nela ókkona, nela di yían rasta yían tiya, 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 tiya abar de. Ziyántu suri ere neelibo, ítattu mane, ítare mane ze 200 lak tiya di neelle ne, ítare 300 lak tiya di ere ki goríyum, 400 lak tiya di ere kiniyum. Yar baade ítar zulaibar neelaiyum ekkubare. Hotá no buzí neelaitó de ona, neela fore duntu. Ere bútore táile akuwa códde, ere bar kuri neela fore de ítare. Bar kuri neelaiyóre ham gorí diya fore de. Yían maze kela cánti ór. Ere hono kes diya no fore, neela felok ítare neelok, neelok. Ziyántu ze gari loi neelaibo, ze fulice neelaibo, gari yíanore ekkubar kini fela foribo de. Gari só kinibo de, gari só bidal zibe, ze bidal anibo, bidal iriba, musala bidal. Buijjó né, ek kili fan logbo, cíkil loi bese zade bidal zun asé wa, jelhánar bidal, bidale neelibo de, gari só óide, bidal óide, zun zun óide kini fela foribo de eri. Hotá buzí faijjó ki no faro? Te acá gorí bái, enol onora buzí faijjó, onora ziyán hotá fúinno de asé, gozilar dhoilla, gorilar dhoilla, yáto borbanor dhoilla, cuñçi dekódde yá, e ítar hotá yían, buijjó né? Toi ítare kessú uggúa Ruáingga báiye hotá hoiyé, onora age ítar gan fúno, yar baade añí kessú hotá hoiyúm, buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó bái, gom asó né? Fura 40 lak Ruáinggare hoóidde ítar malumat loiyó. Zibá de asé Saudi Arabot táke, halas ói tusinna banna bile ítar. Íte de asé Boddaijja Lamattú Mondur Halaragar. Tóile Cáh Bazaror uottú mazot dóri bani anor mazé ítar gór, ítar de asé essán, ítar zormossán. Íte kintu de asé Pakistán giyé. Pakistánottu Saudi Arob goillé. Saudi Arobot duwá zerfua asé. Zerfua dunu ate hono íte zari no farer. Hono kiya no loi zar. Ítar dóil hala óile bazi, ítar zerfua niye hono loi zaibo. Toi íta Ataullah sábor zulai neelaibo hoódde, ó sóti suinna, tui duniyair mazé tui en thaijjós niki, tui ezzon morotfua, ar gun onsu óibo en thaijjós? Ó sudi zargua beçir fua, ar gun onsu óibo en thaijjós? Ataullah sábor namor mazé foran dibolla beca beci nojuwan asé de tui hoi faros né? Bana Arkanor zobin no, dec bidecor mazé. Buijjós né? Mane, tui mone hoó de héndilla goror, sais. Fura Ruáinggare matár mazé oindarai no dis. Tui hotá hoó de ín loiyóre. Ó sudi nalayek, tui moloi hoó de no na, tui ki Feruwan naki moloi? Tui to Feruwanor tuára, tui óilla moloi hoiyóre nam dilla hoó de de. Ruáingga koumor alem ulamar nam ká borbad dor. Sude bodmac. Hé? Zerfua duwa, tolla hóraf goijjé na, tor nizor ma sudar fua. Hé? Tor zerfua ni biya di no faror. Tui Ataullah sábor zula neelabi kiyólla hoóidde? Hé? Íbar moot tor átot en thaijjós niki? Sudir begairotor nosol. Hé, daijjar hárir mazé de asé, Yazdin farar mazé tui cúndor gorí háiloi no faros, Allah, nathar fua natha, biça sára maincór fua uça, gór bari sára maincór fua. Sudir báca koumor fua anikka, sudir Bañalir zonom. Tottú córom no lage? Tore eto gorí hoilé de keno, hásot hoilé de keno. Sudir Hindu, tui Tamil koumor zonomot dóil. Tui kiyá Ruáingar bútore goli ere edin goror? Natansar fua natansa. Hé? E sóitu sinna bolot. Uitare faile zerfuain zasibi, uitare faile zerfuain zasibi. Tottú hala hala banna bile zerfuain hano loi zaibo. Maincé nual gadda tolla hálar fála tui maincóre zañsór de. Tui koumor matár mazé kiyólla oin zali zodde? Ítore lamaite hono óiye endilla gorí bolotor fua bolot tore. Hé zanuwaror fua zanuwar, goru dórar fua goru dóra. Há? Sudir zanuwaror fua zanuwar. Há? Sudir bolotor fua bolot. Í ki lamaiyé zanuwaror fua zanuwar, háiwanor fua. Feruwan horiyar. Acá gorí bái, ene onora fúni faijjó. Onorar ekkán hotá hoitó mone hoódde, iín honnín hoó faronne manúic, aziyattú 40 bosór age dóra Ruáingga koumoré bót di diyó háiyoré aiyédde hodún tonzim farti nái, iínor sapotar ókkol iín. Ar dhíkat óilde iín nizoré nize bóle mizzi ókkol, mizziyó, buijjó né? Mizziyó né? Te iíne furan farti ókkol iínoré nam di diyóre hórat magi de. Buijjó niya? Te yar baade onora sóo bái enol, añára Ruáingga koumor bútore beci beci hala hala awam bái enókkol asé, alem ulama bái enókkol asé. Hala óileyo nurani bái bái zore dé kissú Ruáingga asé. Azi ite nizoré nize mizziyó bóli hoór, muilom sáb, muilom sáb bóle ite. Toi siyárar mazé zora borabor, itattú nurani asé né sóo. Buijjó né? Ó bor bandor gozila asé de, gozila tuáñra loi ita cuñçile borabor dhoilla. Buijjó niya? Toi Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore maribólla thiañr dhoilla boroilla hotá hoódde háiya corom nái, ite uggúa bíkari mizzi tuáñra bottor bái enola. Hórat nái maiyóre Saudi Arobor mazé, ere uggúa báiye hoiyé de fúinno, zerfa dúa asé bóle, siyára tiyára itar dhoilla, buijjó né, itattú aró hala. Buijjó né, itattú sega nái de nái, zerfa dúa itar bafor dhoilla óiye bóle borabor, itar dhoilla óiye. Buijjó né, endilla zerfa hoór dina fare de endilla goi giya ya, buijjó niya? Te ite bóle Bangladecór hoto lak lak thiañr nam dóre de hon nái te. Háiya corom nái noó, maincór hórat fitara zokat hái háiyore tui nizor fet falodde, fuzzíyan falodde, tor hakikot asliyot añí aró tor dahái nodir, Romzan Córifor mazé maincór, mani ki nohó, tor nam saf borbad ói zaibo bóli. Uggúa báiye Saudi Arobottu añáre hoiyé de, itar fúañti, iín muilom tuilom sáb, jubba tubba golai diyóre, Saudi Arobor mazé fatiya goraito za bóli, thaime thaime eriya. Yar baade ar kissú mazé mazé itarar ziín niki háiyan farti ókkol asé uá, iínor miting mocuwara tocuwara óde sólor durus, kura sólor durus bana de onora dikkó to. Iínor mazé zai bóle doro gorí zula façe fán hái baade ratiya cúndor gorí óre batac bair goré hoódde, obab batac bair goré, binna foijjor nomaz dua foitto zaile adike odike endilla cukkubaijja tukkubaijja eriya inna hono nomaz duai no foré. Nomaz dua foré de maincór siyára cuñçi endilla hono no itar ganor dhoilla. Buijjó né? Toi jubbattú batac bair no óde giya loi eruwa, añárar ailla suwa loi eruwa, tolor mazé balu talu dul tul goríle baijja baijja ere bossáttu sala bossáttu dul bair goré de. Endilla gorí óre itar jubbattú, ite zular hána hái baade bair goré de fisór rasta bái, iínor giya gara foré hoódde, eccatte mola bair no hoódde jubbattú itar. Buijjó niya? Hondilla fosara kom só ite. Te ei cuñçi tuñçi endilla hoódde hoilé iínottú nelibó ki ere mockó angur de hono no nelibó. Buijjó né? Iínottú nelibó ki ere? Hás gorí bái, enle itaré doro gorí óre hóraf hotá, sokto doro hotá hoibólla accíle motú. Te Romzan Córifor mazé nái nohoir, añci urai de félai dé, buzí faijjó né? Añci urai de félai dé, itar tarifor bútore bout dhilla tarif asé. Ziín fúniyóre añci aní aibó, iín añí tuáñrare hoóidde. Buijjó né? Fúniyóre itaré sép falaité mone hoóde endilla itar kissú itihas kaháni asé, iín añí nohoir. Kiyólla fatta razi goródde hosái? Hé, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé de asé. Íbar giya uá fecákor borabor bine tui. Hé, tor cuñçigán sa, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábor siyáragan sa beça tui. Toi iíne bar bar, bar bar Ruáingga koumor hókolla mehénot gorédde manúic iínoré bicí hóraf hóraf galali ókkol, ítarar bonnai sodona ókkol, yar baade Bangladecór dhoilla boroilla ziín niki hodún fet faloiya midiya ókkol asé, zeén niki 24 News dhoilla boroilla dhoilla, zeén niki edin na Ustad Khalede hoiye hoiyóre ekkán nokoli killik nelaiya. Te endilla iín hodún Ruáingga koumor furan maru tonzim ókkol ziín niki asé, iínor maincé endilla sodonai goré dé, te iíne endilla ya ódde. Buzí faijjó né bái enol? Te tala ite ferottú soinna toré hoibolla saidde, mumikattu hoibar age tor wokat báfi sais, tor cuñçi hondilla, ze maincóre etek goródde asé, íbar nurani siyára hondilla, tor cuñçi loiyóre forok gorí sais. Yar baade ziín niki lak lak, miliyon miliyon thiañ nam dórodde asé, thiañ iínor dekár hotá baad de, iínor mazé ziro howaiye, yíanoddé tui hoi faros né, bikari uçá natan saguwor, hórat magi magi óre fet falodde. Decór mazé yó mani hórat mati buli hoór fara fara, dán magito zati, soil maito zati, baade alu gula de morisor thaim mazé ín goitto zati, añárar busi dóngori kiya zin niki udun, ekke furodon te furodon asé de asé, enile aró dhoilla barile, añárar busi dóngor fuimali tuimali re kiya gagura. Sanda tanda goitto zati de hoódde yar age enile fúna giyé, oinna moloi sáb ókkole, oinna háfes sáb ókkole, mani endilla bát háibolla gór ekkán thík goríle, hottó mazé tui tinnán sairgán thík goros buli hoór. Hé? Te endilla ekku akkailla uçó. Hé? Cuñi tuñi to ciyara saire to maincé to dhore gura fuainde gúm no zaibo ratiya. Hé? Tui decór mazé to bout gura fuaindore de raitta handa de táibo, añárar maa boinain ókkolore raitta gúm zaito no de táibo. Tor cuñi yián dekíle raitta gura fuainde sesi aiyóre, sesi, sesi óiyore, ubbiya, ubbiya handibo beça. Hé? To ciyara gán sasai tui. Hon maincóre tui attack goródde? Hé? Haiya corom sára maincór fua beça natan sagur. Házure bái enol main tain no goijjó ni, añí maincóre attack metek no gorí ni. Te Romzan Córifor mazé itare dekí, itar hotágan fúni ato gal turanni, ar no hoi no fari de ar ki goittám bazi ol. Tuáñra zodi fúni bade hozom gorí no faile hó gorí félaiba de ki goríba.